Basor uore háilla gá maiyafua uggúa faiyóre ranor bútore át golai dódde onorá bídiyor mazé cúndor gorí soó íte ki gorédde yían. Te hás gorí Malaysiar mazé hár uggúa maiyafuain hóraf maiyafuain buli tháijjonné ar Malaysiar mazé kanun nái buli tháijjonné tui. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, onorálla aijja kessú añí Malaysiar hóbor loi aiccí. Boóut báiyain de e bídiyo diyóre añár hañsé baade morotfua itar fotó diyóre sual gorédde dehá zar. Hábassa morotfua ibá hoçiyar ar mamala ki óiye de dóilla borilla boóut kisime sual gorér. Te incállah zetará zainto sodde asé ítararé añí zanaibálla kucíc goríyum. Aijja tarík óilde 25 tarík Me 2025, aijja din óilde roibar. Foóila cúruttu hotá yián kiliyar gorí dite añí onoráre. Eçé zibá niki morotfua dikkó de asé, Malaysiar decítta uggúa maiyafuaré basor uore íbar ranor mazé yáto córom zagar mazé át dito saiyé de eçé maiyafua íbaye dóriyóre riport zanaiyé de inor babute. Mani in Malaysiar mazé tholtholar hás goríyóre boóut báiyain de sual goijjé. Háir, eçé hóboror mazé lekédde, hóde uggúa hóde baár decítta, Bangladecítta morotfua, zibáye hóde endilla basor uottú uggúa maiyafuar uore hóde endilla hóraf ham goríbolla buliyóre kucíc goijjíl. Te basottú laimmé de thaimor mazé ítare gireftar gorá giyé. Te ar wojó óilde ki morotfua íte uggúa maiyafuar izzot loi kélaibólla buliyóre kucíc goijjíl. Ar íte aró báhana diyé de endilla gúmossó no mono maiyafua íbar endilla ranor mazé endilla át dibólla buliyóre kucíc goijjíl de. En hoiyóre íte mani boóñt dibólla kucíc goijjíl, buijjó niya? Te ar zibá morotfua asé de asé, ítar boc óilde 38 bosór, íte asól Bangladecítta. Íte endilla Malaysiar mazé ziín niki tukang cucí hoiyóre asé, mani saf sutara, mani kusa musa de wani anar ham gorí de eriya, buijjó né? Te maiyafua zibá asé, íba loiyóre morotfua íte loiyóre aró oinno oinno manúic loiyóre bas yián Malaysiar Kuala Lumpurottú ziyán niki terminal bas Melaka Sentral asé de asé, yíanor mazé raitor 8 baze 30 minitor mazé foóñiccé de eriya, buijjó né? Te yar baade aró tolottú leikké de ze uggúa maiyafuar ranor mazé íte át golai dibólla kucíc goijjíl, át dibólla kucíc goijjíl. Te maiyafua íbar boc óilde 19 bosór. Te maiyafua íbaye fulicor hañsé riport goijjé, riport goijjé de eçé morotfua íte maiyafua íbar ranor mazé yáto córom zagar mazé át dibólla kucíc goijjíl en hoiyóre, mani ranor mazé dóro na, buijjó niya? Te ze thaimor mazé maiyafua íba basor uore uiththé, íte yó basor uore, ítara duizonor sit dháke dháke. Te maiyafua íba mani gúm giyé basor uore, manúic onorá hoi faro aksorot gúm zai zagói basor uore. Te íte yó endilla thaimor mazé maiyafua íbar ranor mazé át dibólla kucíc goijjé de. Te aró tolottú leikké de, te mamala ziyán asé, yían óiye de endilla foóru asóror baade 6 baze 4 minitor mazé maiyafua íba endilla basot goríyóre Kuala Lumpurottú endilla Melaka mazé zadde thaimor mazé íte en goijjé de eriya. Te yar baade ar ziín niki íte dhoilla bodhoilla íbar maiyafua íbar gaa mazé át dibólla sailde asé iín, ze thaimor mazé ítara Lebuh Raya Utara Selatan, ziyán niki Pusat Latihan Teknologi Tinggi Alor Gajah hoiyóre ziyán niki zaga asé, edres asé. Yían foijjonto foóñiccé de thaimor mazé, mani morotfua íte asé mazé maiyafua íbar ranor mazé át diyé de thaimor mazé maiyafua íbaye mani ki nohó zani faijjé. Te asé mazé maiyafua íbaye fuaite barbar íbar ranor mazé át dibólla kucíc gorér. Te maiyafua íbaye mobailor kamera kúliyóre bídiyo goijjé. Bídiyo gorí baade sábut hísabe ekká goríyóre yían onorá already añí nize cúruttu bídiyottu daháiyi. Endilla social media mazé yó bídiyo íba viral óiye de endilla dahá zar. Buijjó niya? Yar baade aró tolottú leikké de hóde bídiyo zibá asé, mamala ziyán asé, yían óiye de morotfua zibá asé, íte hóde endilla maiyafua íbar endilla ranor mazé hát di baade dhoilla bodhoilla gúmor thaimor mazé goríbolla kucíc goijjíl de inor zoriya hóde morotfua íte hóde tháan no faiyóre goijjé de dhoilla bodhoilla hoiyóre maf taf saiyé. Lekin morotfua íte hóde ekbar gorí baade maf sai baade hóde arbar barbar dibolla buliyóre kucíc goijjé en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké, buijjó niya? Te yar baade ahérittu maiyafua íbaye endilla mani guccá goríyóre, dhorai baade, u basor ziín niki driver asé de asé, driveror muúntu zaiyóre hoiyé goi, folana morotfua zibá asé, íba íte añár endilla ranor mazé át dibólla kucíc gorér, endilla ondilla dhoilla bodhoilla, iín hoiyé de eriya, buijjó né? Te yar baade aró íte morotfua íte ítarare onoráre hoi fánai, hóde añí gúmossó no mono tháan no faiyóre goijjé de en hoiyé. Lekin basor uore uiththé de endilla aró uggúa fasindare morotfua íte no gúmza, maiyafua íba gúmzaileyó morotfua íte no gúmza, íte zani úniyóre, buijjó né, úñcor sáte endilla maiyafua íbar ranor mazé át dibólla kucíc goijjé de, maiyafua íbar ziyán niki théng asé eriya onorá bídiyor mazé deikkó. Te yar baade zibá niki Ketua Polis Melaka, zibár nam óilde Datu Zulkhairi Muktar hoi zibá asé de asé, íbar torfóttu riport yían fai baade ítara Malaysia decór kanun motafek zibá niki section 354 kanun keseksan zibá asé íba loiyóre kanuni karwai gorér, tahkikat gorér en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te hér báinol hóbor yián beci viral óiye de, endilla hóbor Malaysiar mazé ar añára Rohingya báin ókkolor bútore beci báin de sual goijjé añár hañsé. Te hás gorí endilla hóbor yián añí buzái dibálla no sai, already añí buzái no diyar age. Beci báin de sual gorí añí ahérittu buzái didde. Kiyólla hoddé hoilé endilla hóbor yián buzái dibar somot dhoilla borilla aif óde endilla zagar nam ókkol dóra fore, nam no dile maincé no buzé. Ar hóboror mazé endilla ín dóri dóri lekíbo. Buijjó niya? Te hísabe zeddúr fari eddúr añí icára micára sáte buzái di. Te onora buzibálla kucíc goríba. Hás gorí duniyar mazé hár uggúa maiyafuain hodin hóraf maiyafuain no, maa boinain, buijjó niya, maa ókkol óite, boinain óite, zerfuain óite, egana guccí nizor hás maa hala ókkol nizottún asé. Te étalla hás gorí maiyafuain hodinore izzot gorá foribó. Buijjó niya, hár uggúa maiyafuain hono tuáñr bouwor doroja no, tuáñr bouwore tuáñttú mone ze mone hoó en gorí faribá de tuñí. Lekin duniyar mazé ar oinno maiyafuain ziín niki asé de asé, ítarare tuáñr maar dhoilla, boinor dhoilla, zerfar dhoilla, endilla izzot gorá foribó. Hotá hoilé de endilla, íba tuñí ze decítte manúic óibo goi. Te hár eçé ziyán niki mamela óiye de asé, morotfua zibá asé, íba Bangladecítte en hoi dóri óre hoiyé, buijjó ni? Assalamu alaikum.